Ini cerite, ceritanya kita-kita, Krakatau namanya, di rawa burung kampungnya. Syekh, tumben sepi amat ini. Yang sukanya bikin Si Ebek mana ya? Si Anis juga kagak nongol-nongol ini. Iya. Si Dewi apa kabar ya? Nah, cocok nih si Anis sama si Tebe, gua sama si Dewi. Nah, udah cocok dasar udah. Lu bang, iya. Waduh, mau apa? Enak, hidup tuh nggak jelas-jelas sekarang jadi preman, jadi kiai, jadi orang gila. Lah, hidup-hidup gua ini gua pengen jadi preman, kayak mau jadi kiai, mau jadi ustadz, apa urusan lu? Urusin tuh hidup lu. Alhamdulillah, nemu dompet juga gua, lumayan. Wah, 50.000. Lumayan dah, kopi. Kok bete ya? Pengen ngopi, STB kagak ada. Kan tuh itu. Nah, kebenaran nih, Be. Pasti gue suruh beli kopi kan? Hehe, iya. Tahu aja lo. Udah gue paham. Udah lu nendem di sini ya. Kopi gue yang jalan, pakai duit gua ya. Beneran nih, Be? Beneran lah, Tut. Udah lu nendem di sini ya. Udah tuh, beli kopi dulu. Ya. Ya udah. Tumben tuh anak senengin jasa. Habis nipu siapa ya? Amat lah, nanti mau gue ngopi lah. Lama amat kok. Nih. Berapa semua? 20. 20 apa ya? 20 apa ya? 20 kok. Duh. Ayo dah, alasan. Enggak, Pok. Tadi saya bawa dompet, Pok. Jangan-jangan jatuh tadi pas di jalanan. Saya lupa ya? Yang jangan ini jangan dibawa dulu. Saya bawa, nanti saya bayar. Ya udah. Ya. Oh, saya nggak balik lagi. Makasih, Pak ya. Ya. Orang pada ngutang aja di warung gua heran. Besok mah gua tulisin nih dilarang ngutang gitulah. Ngutang aja. Pak. Pak Be. Kopi satu ya. Dulu. Nih, Be. Berapa? Biasa 3.000. Tumben, Be, duitnya gede. Iya. Nih. Yo, kurang, Po. Kan duit lu gocapan. Bisa cepean nih lah. Coba gue lihat dulu. Iya, Be, cepean duit lu. Bener atuh, Po. Oh, nih kurang nih. Nih. Kan biasanya lu ngutang, Be, mana gua tahu. Baru nih bener. Ayo dah, Pak ya. Ya. Kasih ya. Perasaan si TB bawa duit gocapan dah. Tapi kok kembalinya cepet ya. Beramat lah. Mereka berteman, terkadang juga musuhan. Sekengkutan nenek. Mageran main TikTok lah. Pok, tadi yang habis kita kau siapa, Pok? Tebe. Lah si Tebe. Iya, ketemu bayar. Oh, kirain si Tebe dulu. Si Tebe nih, soalnya tadi yang ketemu di jalan dia doang. Oh, pantesan tadi si Tebe bawa duit gedean tumben. Biasanya kan dia ngutang tuh. Kopi. Nah, mantep nih. Be, gue mau nanya Be sama lu Be. Nanya apaan? Hari ini lu cenengin amat. Ngomong-ngomong, ini beli kopi duit dari mana Be? Atuh duit gua lah kan, Tut. Gak yakin gue Be, ini duit lu Be. Tut, lu udah berapa lama sih Tut main kayak gua, ha? Justru gua lama main sama lu Be, gua tahu lu orang sih kalau nggak orang mulu. Tadi perasaan si Tebe bawa duit gocapan, tapi kembaliannya 100. Wah, nggak salah lagi dia ngelaga-laga gua itu dia tuh. Awas lah gua cari tuh dia mana tuh orangnya tuh. Garing gua siram si Tebe. Tut, ini lu masih nggak percaya aja. Tebe, apaan lagi lu, Bang? Dompet gua mana lu? Dompet lagi lu. Dompet gua warna hitam. Ah, nggak tahu gua dompet. Orang tadi gua ketemu sama lu doang sih di jalanan. Oh, dompet lu. No, udah gua buang. Di mana? No, di depan. Itu mana duitnya? Tuh, beli kopi sama nasi. Alah? Udah gua duga, Be. Ini duit kagak bener lu mah, Be. Maaf. Woi, Tebe. Tike bener lu, bawa duit gocap ngaku cepet lu. Yang bener, Po? Iya. Tinggal ya. Tut. Bang, Pak. Lu. Tut. Lu. Apa ya? Ini ceritanya kita Krakatau namanya, di rawa burung kampungnya. Bang Eko pun mendekati, asik bener, lu emang jadi orang sih bener. Asik bener, asik bener, asik bener, asik bener. Asik bener lu.